Il y a quelques années, je suis parti au Mexique à l'aventure. Et là-bas, j'ai vécu un des moments les plus dingues de ma vie, la fête des morts. Ce qui m'avait frappé, c'est que tout le monde jouait le jeu. Des milliers de personnes qui déambulent dans les rues, déguisées, maquillées, et vraiment là pour ça, vraiment pour vivre le truc à fond. Il y avait une sorte d'énergie de dingue, de bienveillance, une joie collective que j'ai rarement ressentie ailleurs. Et je me souviens m'être dit un truc du genre, ça mon gars, ce genre de moment, tu ne le vivras qu'une fois dans ta vie. Sauf que, récemment, Miu m'a prouvé tout le contraire. Elle m'a emmené vivre le Nouvel An thaïlandais. Et pour ceux qui ne connaissent pas encore Songkran, accrochez-vous, c'est tout simplement la plus grande bataille d'eau du monde. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna, yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine, we're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long. Let's sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone. No. Wait. ใช่ไหมล่ะ I told you แล้ว I told you แล้ว no shoot to the eye Yeah. Look, this guy. and then happen The camera got me, Yeah. and the guy shoot me in the eyes too. For 2 minutes, I cannot open my eyes. and Anthony is right Songkran is kind of open world people come here to play water to enjoying a moment a beautiful moment and it's happen all over Thailand คือจะบอกว่าเมื่อกี้ภาพที่เห็นที่เขาถือปืนฉีดน้ำอันเล็กๆตะมุตะมีอันนั้นนะบอกเลยว่าแกล้งกันชัดๆพอที่จริงแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ในภูเก็ตยังไม่มีที่ไหนได้เริ่มเล่นน้ำกันเลยจะมีแค่ที่ป่าตองที่เดียวที่เล่นกันจัดเต็มมากยังกับนัดกันมาเปลี่ยนถนนให้เป็นสงครามน้ำและก็มีร้านขายน้ำเล็กๆตรงนั้นด้วย It's a real business now, the water. and guys please stop to shoot the ass of the lady okay เอาจริงๆสงกรานต์มันไม่ใช่แค่เล่นน้ำอย่างเดียวนะคะคือการเล่นน้ำอย่างเดียวอันนั้นจะเป็นด้านที่ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกสนุกสนานและไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างที่ทุกคนเห็นในโซเชียลมีเดียจริงๆแล้ววันสงกรานต์คือช่วงเวลาของคนไทยที่จะได้กลับบ้านไปพบผู้ใหญ่พบญาติพี่น้องเข้าวัดทำบุญรดน้ำดำหัวและถือโอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้เคลียร์พลังงานลบๆหรือรีเซ็ตตัวเองและเริ่มปีใหม่ด้วยความสดชื่นและสดใสกว่าเดิมค่ะและเมื่อก่อนน้ำมีความสำคัญมากๆค่ะเราจะเริ่มด้วยการส่งน้ำพระพุทธรูปบางทีก็จะมีน้ำอบหอมๆผสมลงไปด้วยเล็กน้อยแล้วก็มีการเตรียมข้าวเตรียมของเพื่อไปทำบุญที่วัดส่วนพวกเด็กๆหรือวัยรุ่นนะคะก็จะใช้น้ำตรงนี้ล่ะค่ะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แค่หยดลงบนมือเล็กน้อยเพื่อเป็นการขอขมาแล้วก็รับพรจากพวกท่านเป็นภาพที่ดูสุภาพและอ่อนหวานมากๆค่ะ and you know ไหม I did the same with my family my grandma and my grandpa when I was little Miu I put the water into their feet and then they're gonna give me a good luck
something like that. And this is because of this water moment, people now start to shoot everywhere. Yeah. This is the how start. This is the day for my revenge today. Yeah. How we call the Thursday? Today is ทะเลิงสุก This is the real day to shoot everybody. And today, this is Yugen โอเคค่ะ because Step up like a general, I got a team in this bitch. Got the vision, got the hunger, got the scheme in this bitch. And the pressure made a diamond, now I gleam in this bitch. They was sleeping on the nigga, let them dream in this bitch. I'm like Martin Luther King, I got a dream, nigga. Catch me scrolling through the paper, not the screen, nigga. Yeah, I made it out the mud, I'm so pristine, nigga. I know cash was everything, I'm rocking cream, nigga. Ain't no fatigue, ain't got no fear, ain't no retreat and shit. I talk to God, but God is what the fuck is this? The driver! Yeah, it's me. It's not easy to drive this moment, huh? Mew mew. Yeah, not at all. La la la. ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร It's funny นะ Yeah. โอ้ย Good.